Por ehempel, minister Dangui Oduber e ta reclama cu el a haya tiki pregunta. Di mi parti, e mi a den mi disertacion mi a splica kico ta mi concernnan. Mi no a haci pregunta directo. Y laga mi splica bo kico ta e concernnan cu ami tin. Tin varios, pero hopi concreto, por ehempel, e caso unda cu bo tin un minister di di integracion, Glenbert Croes, ku alabes ta minister di Labor, anto no tin niun plan pa kambia e LTU, siendo ku a base di e LTU ta e minister di Integrashon mester konsultá ku minister di Labor promé ku ta duna sierto permiso. Anto e ora bo ta puntra bo mes ta kon e minister ta bai konsultá ku e otro minister, pasobra ta Glenbert ta bai konsultá ku Glenbert. Esei ta kosnan hopi práktiko. Pero ku mester kambia den lei i mi a kuestioná e uso di mandat, pasobra hopi biaha gobièrnu ta papia di usa mandat komo instrumento pa depolitisá, nos a skucha por ehèmpel prome minister a bisa esaki den kuadro di dip, pero simplemente esei no ta bèrdat, pasobra si bo ta wak e instrumento di un mandat den e kaso ei bo ta apoderá un ámtenar pa tuma desishon den bo lugá. Pero e minister ta keda responsabel, e minister ta keda ku e poder pa intervení i na momento ku abo komo siudadano no ta kontento ku e desishon, bo por bai en bezwaar serka e minister, no serka e ambtenaar. Ku otro palabra, ora ku prome minister a sali bisa ku a depolitisá dip, el a simplemente gaña e komunidat. Esei ta un concern. E otro concern ta, por ehèmpel, e kaso di Endy Croes. Na kuminsamentu di e aña parlamentario aki mi a kuestioná repetidamente e konflikto di interes di Endy Croes komo minister ku ta bai haya deporte den su kartera miéntras ku e tin un kaso andando unda ku e ta kontra partido di Fundashon Lotto pa Deporte. Mi a splika tambe kon esaki ta hinká den otro pasobra E tin un kaso kontra Ernst Young, anto den e kaso di Ernst Young, Ernst Young ta roep op Fundashon Lotto pa Deporte in vrijwaring. Anto kiko Prome Minister a hasi? A gaña, gaña pueblo, paso den un konferensia di prensa a haya e pregunta aki, anto a desmentí ku esaki ta e kaso. Pero no solamente gaña dilanti kamera, el a gaña riba papel tambe, paso el a skirbié mand'é pa mi persona. Ke men bo tin un falta di seriedat, esakinan ta dokumentá, pero lokual ta mas erg ta ku bo tin Endy Croes komo persona e ta kontrapartido di Fundashon Lotto pa Deporte den un kaso miyonario, pasobra den un kaso di mas di tres miyon florin, siendo ku e komo minister ta bai tin responsabilidatnan den Fundashon Lotto pa Deporte a base di e statutnan di Fundashon Lotto pa Deporte, anto Niun hende no ta wòri ku e konflikto di interes aki, miéntras ku e gobièrnu aki ta bisa ku ta pone integridat ful na halto riba agenda polítiko. Un falta di seriedat, mentira, cover up i esaki ta lokual nos a bin ta wak di e gobièrnu aki, cover ups. Cover ups pasobra e tabata den e kaso di Endy Croes, nos a wak den e kuestion di Eagle LNG, nos a wak den e rapòrt di Carmabi, awe atrobe nan ta bènk riba e Pensamentu ku e pueblo aki ta bobo, ku e pueblo aki no ta komprondé i ku e pueblo aki no ta bai lesa. Esei ta e realidat di e gobièrnu aki, lamentablemente. I eigentlik mi no ke ni usa e palabra lamentable, pasobra si bo bai wak e reunion di awe bo konta kuantu biaha nan ta ripití e palabra lamentabel òf lamentablemente, e ta inkreibel. Pero anyhow, e concernnan ta hopi. Práktiko. Nos por delineá nan tambe den un forma mas tékniko, pero esaki ta e bottom line. Konfliktonan di interes, relashonnan konfliktuoso, bo ta wak ku Raad van Advies a duna konseho, nos ta disidí komo pais atrobe pa desviá di un konseho di Raad van Advies, anto kiko e gobernantenan ta hasi? Nan ta kai bèk riba argumentonan, sí, pero tempu di avp a hasi asina. Shownan tin biaha. Nos mester kòrda un par di palabra ku ta hopi importante pa goberná un pais. Uno ta voortschrijdend inzicht. Nos no por keda pegá den tempu forever. Uno. Dos ta zelflerend vermogen. Komo organisashon bo mester por siña pa yega na nivelnan mas haltu. I zelfreinigend vermogen. Na momento ku bo ta ripará ku tin un elemento ku ta konfliktivo ku prinsipionan di integridat, saka nan. Si si bo no saka nan, e konsekuensia ta ku bo ta daña full e aparato. Anto esei ta lokual nos a wak. Investigashon tras di investigashon riba froude, riba korupshon den e aparato gubernamental. I pakiko? Pasobra e gobièrnu ta krea un atmósfera unda ku esaki por ta òrdu di dia.